Sisi nabo arimo kubyumva amasasu arimo kuvuga Sange bashafika hapa. ahangaha ni Uvira. Sange bashaingia. Halo, Pambazuka. Pambazuka. Na redio nguvu za Uvira bwana mtangazaji. Unaitwa nani, unapiga simu kwa wapi? Ni Dunia Hamisi, coordinateur wa Mouvement Citoyen Machozi ya Raia. Napiga simu yangu niko hapa kuporo ya Kalundu. Sai tulishafunga kilalo Kalimabenge, tulishafunga poro ya Kalundu, tulishafunga paka Makobola, paka kieleweke kwanza mwanzo ya Uvira paka mwisho hakuna kazi leo, kila mtu anabakia kwa nyumba paka siku watatutosheaka huyu generali hapa bwana mtangazaji. Habari mpya ni kutoa kwanza pole kwa watu walilumia jana. Tuko na watu mbili walilumia biko hospital general na soda mwingine mmoja alikufa Kiromoni, walimpiga masasi mwile incident ya jana. Ni kuonesha autorite kama banapasha jidone kore ame ku proteger raia na mali yake. Utagundua kama historia yenye ilikuwa jana ilijirepeta katena ya imsemene wakati ile bile bya Banyamulenge walikiazi katena ule mtu wabo. Toujours kaza Banyamulenge ziko zinakia zinaleta maafa Uvira. Tuko tunajiuliza eske president Felix Tshisekedi anakuwa na ba conseiller ama kwa kina ba conseiller. C'est pourquoi tuko tunalomba kama banapasha kamata bitu au sérieux juu ya kusaidia Uvira. Ya pili, dossier ya pili wanamtangazaji ni kuitishwa kwa General Gasita hapa kukiatumikia hapa Uvira kwenye huo commandement ya region hapa. Utagundua kama si atumkatali General Gasita juni Munyamulenge, hapana, me tunamkatala paske eko parmi batu wenye baliacha mwingine ya Bukavu yanguke kupitia tu barua ya societe civile ya Bukavu yenye iliandikaka ikambia basoda kama mko amezire kupigana na ba M23 muache sila chini mukimbie, si atuna besoin kumwanga damu Bukavu. Na ule General Gasita mwenyeko charge na renseignement militaire na operation njoe mwenye alikuwaka wa kwanza kutoka yele pamoja na General Yafu pamoja na General Andre Kotazo pamoja na wengine bakakimbia paka Luvu bakapigia frere Luvungi wanamtangazaji. Sasa si inquiétude yetu kwa hii abo ba general mu 3 généraux mu 5 généraux 4 chaka fungiwa. General Yave eko mndolo, General Kotazo eko mndolo, ba generaux bengine balifungiwa me yeye bakamuacha et pourtant comme on a ni 33e région militaire hapa Sud Kivu ilishakaanza ongozwa na mwingine commandant région mwenye General Dunia que je salue en passant, mais a jouer banamwacha tu ule General Gasida ndio banamleta hapa, na selon les informations alishasema hata toka hapa kama kumwa tutamuia hapa. Sasa sisi population ndio inaoka chunga majeshi, tunataka oneshana sasa nabo hakuna kazi mpaka siku batamtosha hapa, ndio siku yenye tutaanza tena tumika wanamtangazaji. Ndio ilikuwa habari nilikuwa kiambia raia ubakie kunyumba kimoto bajaji mabotike tunabakia kunyumba mpaka siku batatutosheaka General Gasita Uvira wanamtangazaji. Bwana Dunia Hamisi. Oui. Unadhani kufunguliwa kwa makazi ama raia kufanya makazi kwa bajaji, maduka na vingine ndio itasababisha General Gasita kuondoka wakifanya kazi zao? Atatoka tu. Tunasema atatoka tu. Pourquoi wanamtangazaji? Si population haiko nje tunasema atoki. Colonel Gervin alikuwa hapa mwezi wa pili, uliona kisi tulitiaka pression wakamtosha. Bengine wa General Kotazo tulilombaka depart yabo na yeye tunalomba depart yake parce que si ba population Uvira tuko tunatumika na jeshi mwatuna naye confiance wanamtangazaji. Tunafia njo confiance. Population ina confiance parce que parmi ba generaux be balikimbia vita. Njo ile tutaki. Nasikia kwa mama walisema hapa seme au watakula masasi kiki hapa M23 kifika hapa au watakula wapi? Tukikula vita watakula wapi? Bwana Dunia Hamisi. Oui. Watu wanaishi kwenye tote juu. Mgomo baridi toka siku ya kwanza hadi leo. Woni kama watu wakaumia. Na iko tu hadi leo itaendelea mpaka siku batamtoshaka. Pourquoi wanamtangazaji? Tunaishi masiku ni kuto de jour ndia tukatali, me yenye utajua ni kusema kama population ndio inakuwa jilibere. Na kuko mwandishi mmoja anasema heri kukufa wima ni heri kukufa unapiga magoti.
omo kufo kuima. C'est pourquoi leo hakuna kazi Muvira, na tunashukuru watu bashaobere. Niko mbarabara saa hii naona hakuna circulation yoyote apart makuku na mabata tu ndio siku zinapita mbarabara. Sasa wa nguvu yake mwanaona yeye eko kolabora na Banyarwanda akifungula butiki yake afungule aingize moto mbarabara. Hakuna leo kazi, kila mtu abaki kunyumba. Bwana mtangazaji, nashukuru sana. Umesikika vyema bwana Dunia. Shukrani sana mtangazaji. Na la mwisho leo te Uvira tubaki ku manyumba. sinzi niba murimo kubyumva amasasa arimo kuvuga Sangi bashafika hapa. ahangaha ni Uvira. Sangi bashaingia hapa. Hiko kupiga huko. Ya tayari washimbuko nasikia muziki. Wewe tikashinde atakuya. Kashinde unafika huko wewe. Sitko vis-a-vis. Amakarakia ba. Aiko bakamama ba. Amakarakia ba. Bakamama ba bako. Lakini babakarakinyo wale wanapiga tu bope. Bakamama yapiga. Abangaba ni kundi ya wazalendo, okay. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni kundi ya wazalendo batangiye kurasa. Icyo narimvuze ngo General Gasita ntabwo afite ibirindiro cyangwa se ikicaro kiri hamwe kubera iyi insecurity afite hano. Ni ukuvuga ngo kugeza uyu munsi ndaza kugenda mbereka amafoto. Muri Uvira nta n'inyoni itamba. Urabona umuntu umwe hagashira ngo isaha ukabona undi, hagashira isaha ukabona undi. Ni ukuvuga ngo barimo kugenda baperereza bamenya aho ari, kugira ngo anytime ni ukuvuga ngo bashobora kugwana. Izi mbunda ntabwo ari FRDC bagwanaga, ni ukuvuga ngo ni wazalendo barasaga. Ariko ku makuru dufite nuko nta FRDC kugeza akanya irarasa cyangwa se nta mirwano iraba hagati ya wazalendo na FRDC. Ariko akanya akariko kose iyi ntambara ishobora kuba, kuko nta muntu n'umwe yatungura bitewe na tension iri hariya ibuvira. General rero arimo kugenda yideplasa mu rwego rwo kugira ngo ntibamenye neza ahantu aherereye, ku buryo anytime washobora kuhagota bakaharasa intambara ikarota. Kuko ntekereza ko batamurusha imbaraga, nawe afite abasirikare bamucunze, afite FRDC hariya. Uko byagenda kose kwimura ibyicaro gutyo no kugira ngo wenda hataza kuba intambara yeruye hagati y'izi groupe zombi, wazalendo ndetse na FRDC. Amakuru dufite aratubwira ko Colonel Mugema nawe yari hariya ibuvira, aho aka kanya we bivuga ko yari hakurya ahantu bita Kiribura, hakurya ya Kanyamabenge. Amakuru dufite nuko na General kugeza aka kanya bambutse bari kumwe. Ni muri rwa rwego nkuko nabivuze rwo kudakomeza kuba ahantu hamwe hafi na wazalendo n'ibindi. Mu gihe wenda ntekereza ko bagitegereje umwanzuro wa leta w'ikiri bwanzure, swate n'ukurasa wazalendo, swate n'uguhosha wazalendo bigakunda, swate n'ugusimbuza General Gasita bikarangira bakazana undi muntu, kuko nabyo birashoboka. Nta kidashoboka, nabyo birashoboka. Gusa iki kintu gifite avantage ikomeye cyane kuri AFC M23, kubera ko abantu murimo kugwana iyo bakitsemo kabiri muboneramo, cyangwa se ni occasion yo kugira namwe ikintu muri bukore gikomeye. Uyu munsi ntabwo bishobora kubatungura mwumvise tiba AFC M23 iratunguranye nje mu mujyi wa Uvira. Birashoboka, kandi ntekereza ko aka kanya yinjiye mu mujyi wa Uvira bishobora kuborohera kuruta ikindi gihe cyose cyabayeho, kubera ko wazalendo na M23 batarimo gucana waka. Bashobora kugira gutya noneho bakavuga bati niba kugeza uyu munsi ibivugwa ko AFC M23 bitayoroheye kwinjira mu mujyi wa Bukavu kubera uburinzi bukomeye bw'abarundi, wazalendo n'abandi nyine bari kumwe. Aka kanya rero muri aya makimbirane yabo bose ntekereza ko bishobora korohera cyane wazalendo, bishobora korohera cyane AFC M23 kuba bashobora kwinjira muri uyu mujyi wa Bukavu, bakinjirira muri iyi saga imeze gutya
ya bucece aho nta n'inyoni itamba mu makimbirane y'abari bafatikanyije muri rusange M23 ikinjira. Ibyo birashoboka kandi cyane kubera ko iyo abo mu Rwanda nabo bahindukiranye bakarwana, imbaraga zawe urwana nabo zirazamuka zigakomera muri rusange. Ngayo nguko rero niko byifashe yaba mu Minembwe ko nabibabwiye, yaba ibuvira ndetse n'ahandi yagiye atandukanye muri Burasirazuba bwa Kongo muri rusange. Ngayo nguko niko byifashe muri rusange. Reka mbashimire cyane mwe twabanye muri iyi minota ya update, mukomeze mugire ibihe byiza. Tic tac vuba vuba, tic tac Tic tac, kamera kashe.